Tsis muaj li, nyob koj txiaj lawm thiab. Lauj kiag txoj hlua mus los, lauj kiag txoj hlua mus los. Hlua mas lauj mus los. Nyob hauv ko yuav hle hlo khau nyob ko nqa, nqa tom cov av rov qab tos los pem ko. Muaj av mos ntau. Lub tim no, puag tim no yog nyob nyuj na. Nyob tab rau tom no. Ua li no. Quay ra, quay ra. Tseeb tsis dej los tej rov qab puv tuaj. Tej puv sai kawg tej txhawv loj thiab mus. Qhov no haj yam txhawv loj. Muaj lub thoob los, lub me me xwb. Tsis kiag pem yog koj tau koj lais rau. Koj lub loj tuaj txawb ces kuv koj los ntawm no mas los paub. Yam koj tsis yoov. Lub tim tej ntsis. Maum. Laiv, laiv, laiv. Niag ntuj nag yeej, cov muaj ntsis ua zeeg tiag no niag ntuj nag yeej zoo li os. Tsis tau mus tsis yuav daim ko mas. Kub. Tsam neb tsis tsau ncoo li thiab, nej yuav tsis tsau li los? Neb tsis tais ib qho tsau ncoo thiab cas?